Mbah mau buat kopi, jahe, gula Jawa supaya Mbah agak sedikit batuk, jadi mau buat supaya badan hangat dan batuknya mudah-mudahan hilang. Nah, ini airnya sudah mendidih, Mbah masukin aja langsung, nggak apa-apa. Nah, misalnya tangan satunya megang apa namanya, handphone. Nah, masuk. Nah, terus diaduk-aduk sampai aduk sampai gulanya larut. Ya lama juga. Nah, baru bentar aja. Apa namanya itu? Oh iya, kalau kopinya nggak usah dimasukin sekalian. Tapi kalau dimasukin sekalian, aroma kopinya jadi hilang. Waduh, sudah harum. Teruslah sampai gulanya larut. Nah, udah ini sepertinya udah harum. Bau jahenya mantap. Matiin dulu lampu, matiin dulu kompornya, cetik. Nah, terus dituang. Disaringnya pakai saringan, ini udah basi api, harus disaring lah. Nah, tuh kopinya tuh udah Mbah masukin. Tuang pelan-pelan aja. Tuh gunanya saringan kalau tuh. Udah wanginya. Ada yang lewat. Diaduk-aduk ini. Tutup bentar, bawa ke depan. Mantap, wangi kopinya, kopi jahe gula Jawa, mantap. Masih panas, cipin dulu. Mantap. Bau khas gula aren sama jahe. Wah, mantap nih. Badan langsung terasa hangat. Ini boleh ini kalau sobat YouTube mau mencoba. Ya Allah, nikmat.
di kepala langsung ngerasa plong. Coba mbah seruput langsung lebih nikmat gitu ya. Ada ya, masih panas gelasnya. Aduh ya, ada. Pakai sendok aja lagi. Enak. Sekian dulu tutorial ngopi jahe untuk menghilangkan batuk. Yang suka tolong like, comment, and subscribe ya. Terima kasih sebelumnya. Mantap. Mbah tutup dulu lah.